Ko te hāpori o hauraki, ka hui hui rātou ki te whakanui te huritau tōru tekau ngā tau o te manawa nuitanga ki te whakatipu me te whakahaumanu te reo Māori ki roto i tō rātou rohe. I whakatonga e tāu ki te korohere ngāpō ngā kākano o te whakarauoratanga o te reo i te wā i whakakaupapatia ngā kura reo o hauraki. I ngā mata nei, ka kitea ngā hua o tāna mahi mā te whakapūāwai o ngā kaikōrero reo Māori i hauraki nā te whakatūria o ētahi whare wānanga pena ki te whare tāhuhu kōrero o hauraki. I whakapuaki a tāu ki te Jason Tūhoi i ngā huanga o te kotahitanga me te mōhiotanga o te kaumārua ngā iwi me e 5 ngā waka e noho ana i roto i pare hauraki. I kōrerotia a Natasha Serensky i te pāpātanga o tōna pāpā ko tētahi o ngā akonga tuatahi o tēnei kaupapa me te mātauranga i tukuna e ia ki ana tamariki me ana mokopuna. E ai ki a Nātua Ka Morgan i whakatūwheratia e te whare tāhuhu kōrero o hauraki he kuaha, kia hoki atu ki tō tātou turanga waiwai me tō tātou ukai pō. Nā te kōrero a tākuta korohere ngāpō ko ngā tamariki me ngā mokopuna e hiahia ana ki te aku i te reo Māori me ona tikanga te take i whakatū te whare tāhuhu kōrero o hauraki. Ko te wawata, ka kawe mōroki e rātou tēnei kaupapa. Ashley Talakai, te kārere au Pikitanga.